Bazen görüyorsunuzdur, adam kediyi eline almış, kediye işkence yapıyor. Böyle bir insan türüyle aynı semanın altında yaşadığımız için Allah'tan bağışlanma dilemeliyiz. Adam köpekleri bağlamış ve köpeklere zulmediyor adam, köpeklere eziyet ediyor. Dili olmayan, konuşamayan bir varlığa adam eziyet ediyor. Peki ama niye bu insanlar böyle? Şimdi bunu konuşmamız lazım. Yani bu insanlar ne oldu da hayvana, kediye, böceğe eziyet eder hale geldiler? Çünkü değerli kardeşlerim, o kadar öfkelenecek şey var ki etrafımızda meşru olarak ama korkuyoruz. Bunlara öfkelenemiyoruz, bunlara sesimizi çıkaramıyoruz. Orada pısıyoruz, onlara sesimizi çıkaramıyoruz. Getiriyoruz, gözümüz kimi kesiyorsa öfkemizi oraya kusuyoruz. Onun için insanoğlu katil başta olmak üzere öfkeden kaynaklı günahlardan korunmak istiyorsa bir, Allah'ın öfkelenin dediği şeylere öfkelenecek. İki, İslam şeriatının yasalarına göre nefsini terbiye etmeyi, nefsini dizginlemeyi öğrenecek.